Molweni bahlali, welcome to Sporting Culture. Igama ngumzi Jonas, ndihamba noBrady Udimbo behind the camera, nomqeqeshi on my left. Uxolweni ke asikwazanga ukhavarisha ii-games because Easter weekend busy. Mna bendikwi-event kwinxuba yethemba. There was an Easter weekend, Easter tournament actually. Kule Easter weekend bekudlala sport, football basically, kudlala rugby, kudlala netball. There was also a demonstration here, judo. There were scouts as well from Yochipa, Durban City, and njalo njalo. I think come out I-3 athathiweyo phaa eCradock for assessment, yabo, which is iyakhuthaza loo nto leyo kubantu abadlala ibhola and also abayimithayo laa criteria ye-age. Yabo, nawe ubukwi-event mhlobo wam. Injalo mhlobo wami. Ndine-event kule weekend, good event. Amajita azizamela into yawo to invite abantu to i-setup ethile ayenzayo outside, yabo. So ibintle i-event lamajita and i-weekend yethu ibibhizi elo hlobo kancinci, yabo. And abenzi be-event i-Deep House Ministry, operating from Ekucha municipality. Deep House Ministry. Now there was a game that you watched, Sundowns versus Durban City. You know, Sundowns, we know it as is. We know Sundowns to be dominant. So mna ke khange ndibe na chance when bendisendleleni ebuyayo. Uyibone njani wena bhuti? Sure, Dams. I-Durban City ne-Sundowns sidlalile izolo. Sundowns ufumene i-first half goal. uNtsiki mfana, kuthiwa nguNtsiki, edlala ecabangeni mfana. Wenza irun enhle for laa goal. Wenza irun enhle apho kwi-half spaces, wacontrol ibhola, wakhwela i-box, wathatha ishot. Obvious ke kwelaa phiko lakhe udlala noModibo lo mfana. uModibo ke ngoku bethatha yena u-touchline, lo mfana bengaphakathi. And then ibe nguLion, and then ibe nguSala, and then ibe ngulo mfana ngapha uLantika, uMatthews, yabo. I-up front yabo ke la 5 yabo badlala ngayo Damsi. And then abaphakathi ufumana mos uAlende no-Adams, yabo. La 2 yabo i-midfielder i-controller i-game to inansika. And then ngasemva ufumane uNdamase, ufumane uKekane, ufumane noMudau, yabo. I-rest defense yabo leyo Damsi. What I saw Damsi, i-rest defense yabo iphantse yonzakala. And in terms of Kekane was not quick to cover, whereby babethwa nge-counter, yabo. iDurban City ibidlala kwi-counter Damsi. And you know Damsi, there was a coach once owathi kum uba ngabana isoccer iplay in different ways. You know, there's not only one way to udlala isoccer, yabo. But kumele ube good kule nto yenzayo, yabo. I'm trying to say into yoba ngabana uyacontesta kule ndlela ufuna udlala ngayo, whereby ufuna uwina ukwi-defense. Durban City kwi-defense, but i-transition iphuma nge-counter, iphuma right, yabo. And you can see into yoba ngabana if ibiphuma right, if ibizipractice ezinto ezi, could kill i-Sundowns, yabo. But uyafumanisa uba iphumile, ukhiphe uyinikile i-striker sicontrol siyayiluza le bhola. Ufumanisa uba even kwayi-defender le ndithetha ngayo kule rest defense ye-Sundowns, la mashito Kekane, uNdamase ubethiwe, but still uyayiluza ibhola wena usi-strike, yabo. So iDurban City khange indlalele kamandi zona, andifuni uxoka Damsi. Even idefender yabo umntu uluza ibhola nje, but kuthiwa no, sikwi-low block, siyadefenda, sithi make sure i-Sundowns ayifumani izpaces. Meanwhile i-Sundowns ifumana izpaces ngoSalas, ifumana izpaces uLeon, naye same nalo mfana uNtsiki ndithetha ngaye, bebedlala ufumanisa uba and bebenento bebeyenza phaa, bemane ngoNick Matthews akhuphe i-cross, uligobile. Uligobile mane ngolikhupha phaa, akhuphe i-cross, but ibintle kwi-Sundowns. But you can see i-Sundowns quality Damsi. Quality i-Sundowns ebaleni, equality ebenchini, equality estanding Damsi. And then by i-second half benza ii-changes, bring in oMorena, bring in oLantika, oMokoena, bring in oThemba Zwane, yabo. I-dominance yabo uyayibona ke uba i-Sundowns is mature enough to make sure uba i-run in ngoku zii-last games ze-league. So overall idlale kamandi kakhulu i-Sundowns kulaa game. Bendizawutsho nam ngoku sithi uba you could see iDurban City iphantse yayimosha, yayibetha i-rest defense ye-Sundowns Kekana being slow. Yabo, bendizawutsho nam mhlawumbi is the quality. Andifuni ukuthi mhlawumbi i-match fitness, fitness levels. Andikho sure. It could be quality is an obvious thing. So
having i-Sundowns playing against i-Durban City, dilindele more goals than la one. Ingaba bezikhona more opportunities oqonda uba okay, score could have been 3, 4, 5. Yes, lo mfana uLions noLanto noSalah, so chances. I mean, it could be 3-0. It could be 3-0 because I think crossbar ibhola zabo bethe kwi-crossbar. So the score could be. Yabo, but ke yilaa nto zibethe ipalini and inhlelo lana ashota ayithathileyo la mfana la Leon, ustrong la mfana, quality uphilile la mfana. Inhlelo ashota ayithathileyo phaa la mfana, but abethe epalini then noSalah naye baphumile indlela e-right naye suppose uyayigcinezela but abetha kwi-crossbar, yabo. So ewe times ndiyavuma i-quality different, ne, but you know times so called small teams we have to spend endlela odlala times. Yabo, I'm not saying into yoba ngabana i-quality iza kudominate ungakwazi ukwenza next. You must see uba wena ufuna ukwenza ntoni. Okay, ukwi-transition ukwi-low block uhleli, ne. Now ithi loo nto Jim abantu bakho ii-striker zakho ii-wings zakho zibe sharp. You have to be nabantu abasharp ukuthi okay siyifumene i-chance, we must kill the game because uyayazi uba ndizawudlala nantoni i-Sundowns. I-Sundowns izaligcina kuyo ibhola, izalitapeyita ilibethe phaa naphaa naphaa, which is mna okay zawulinda. But now you check into yoba ngaba okay nilindile bhutazi, how do you get out? Yabo, now how do you get out to make sure uba une-shot on target, to make sure uba ngabana wenza ukhipha asave, wenza ukhipha, yayibona nditsho again times kule nto siyincokolayo ujonge Amariti man, Mutau, Modibo, Williams, you know, la mashita international yethu lena bafana la mashita yabo. But yeah, okwangoku ngeke ufane uyibone loo nto, but uyazi nxa ndibabukele nalana uba kodwa could have done better Williams man, yabona as ukhipha, yabo, you could have, yabo, Mutau naye same ubona Mutau hayi man, suppose uyayicrossa loo bhola clean kule level ukuyo, yabo. Same noModibo naye engabe ufanisa uba you doing it dribbling unnecessary, uyikota mfoni, just make sure clean pass, uyajikela udlala u-45 umntu uyakora. There's no need uba mawuthathe i-dribbling ufuna udriblisha ngokwakho, yabo. Kukho into ezilaweyo ke-Sundowns endifumanisa uba if ii-teams no work out into ezilaweyo they make a mistake. I see them, they making mistake each and every game. But we need people that can make sure uba siyabacounter kwezi mistakes yes, kwezi mistake bazenzayo, sithi make sure siyababulala because you're gonna have 90 minutes ongazofumana bhola, yabo. But if uyifumene striker usebenzise laa thuba, yabo. Mna nditsho damsi, yabo, iitim zethu zinida at least, yabo, coaches zethu, yabona damsi, le nto funeke siyenze as i-coaches, yabo, ukuthi okay we're playing this opponent, le opponent ile hlobo, how do I make sure uba ngabana mna I match le opponent, yabo. Not necessarily kwi-quality but in terms of ii-mistakes zabo bazenzile, you punish them nabo ukuthi make sure uba bayayisokola igame, yabo. Yeah, ayikumamele futhi. Musi ke Tabiro ngecommentary yakho game ye-Sundowns ne-Durban City apho iphumelele khona i-Durban iMamelodi Sundowns. Obviously kwi-title chase you feel like Sundowns should be scoring more goals. If anything happens babe equal nge-points ne-Mamelodi ne-Pirates, they actually need to have an upper hand ngokwe-goals. But yeah, enkosini ke bahlali, that was us, Sporting Culture. Peace.